Welcome to today Fresh Manna. Use your words. Proverbs 18:21. Wetin you talk fit save or destroy your life, so you must accept the result of wetin you talk. God give us mouth not be only to chop, but as weapon, especially to take issue spiritual decree and declare God word over things. Words no be ordinary sound wey dey come because our mouth shape am for to pass through our throat. Words get real power. Matthew 15:11 talk say no be wetin enter person mouth dey make am dirty, na wetin come out from am. Because of this one, many people don cause damage and even death because of false or injurious tongue. Use your word to talk in way wey go reflect God's truth, your faith, your heart, and your spiritual maturity. E dey talk about the power wey dey inside speech. Your mouth fit bless, curse, build, scatter, deliver, or trap. As kingdom legislator, we dey speak, declare, and enforce God will for earth. Not be through political power, but through spiritual authority, prayer, and alignment with God word. Your mouth get bigger assignment. E dey glorify God and e dey speak life into situations through meditating on the word. Our words get power to change our life and situation. That one mean say we must dey careful with wetin we dey confess every day. Your mouth no dey neutral. E dey produce fruit, good or bad. Wetin you dey talk? Wetin you don confess? Death and life, evil and good? When you believe God, im word go dey easy for you to access, and e must dey inside your daily confession according to Romans 10:8. Salvation sef dey based on our tongue according to Romans 10:9, and we must continue to confess the lordship of Jesus over our lives through our confessions. We dey believe with our heart, but we must dey speak am, our confession, continuously to affect situations. Your tongue na your future, na the director of your life and destiny. And sometimes we dey lose some things because of wetin we don talk. God word and our confession dey lift person and dey carry am higher. But na only if we dey use our mouth consistently to align that word with our life. We must allow God word start inside us and release am daily and consistently into our life through our speech. Remember say we dey get wetin we talk. Our life today na result of wetin we talk yesterday. We must dey try to declare the right word always according to Proverbs 15:4. Your mouth and word fit deliver you or trap you. Scripture show two sides. The mouth of the righteous wey dey deliver, as Proverbs 12:6 put am, and your words wey dey snare you from your mouth, as Proverbs 6:2 put am. Your mouth fit be weapon of victory or trap of destruction. Proverbs 3:18 call wisdom tree of life wey dey preserve life and dey bless the righteous. So if God word dey inside us, we must take am daily. We must talk am daily to take make habits to release those words over every area of our lives and into every situation and atmosphere. Sometimes heart no dey get relief because of enemy wey dey always dey want to take our joy, peace, and freedom. Na why we dey must use our words and confession take push us go where we want to dey. Then we must always remember say if we no allow our mouth to speak the right word, the enemy go use am against us, come cause misfortune for us, as Psalm 13:2 declare. Use your mouth and words wisely. Our language, communication, and confession suppose to dey without corruption. Christians suppose to avoid speech wey dey spoil person. We must talk in ways wey go build us and others up and dey give grace. That na godly and edifying confession and communication, as Ephesians 4:29 talk. One good way to escape temptation na to dey slow to talk with authority, as James 1:19 talk. Slow to dey to talk hasty things about God, as James 1:13:1. Slow to talk each proverbs or misuse of speech and anger wey fit follow. Christians suppose to dey slow to anger and also slow to negativity, evil, condemnation, unbelief, and ungodliness. Use your mouth to speak wetin align with God truth, because your mouth na spiritual instrument wey dey release power, reveal your heart, and shape your life. No be slangs, no be casual words, na biblical principles about the authority of speech. So no matter what, use your words wisely. Use your words take reframe your world. Make you come answer this reflection question. Wetin be those particular words wey I don talk before, wey still dey affect you today, wey you wish say you no talk? How the knowledge or the power wey dey inside your word don help you dey careful before you dey talk? How legislating with the authority of the word don change your prayer life? Make you come pray, Father, make the words of my mouth and the meditations of my heart dey acceptable to you always, in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by simply sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. Sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, and for Linktree na God Camp. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.